E whakatau ana te kuratini o Waikato i ngā tauira me ngā kaoko hou mo te tau hou. Koenei te tau tuatahi, kua noho motuhake anu te kuratini o Waikato. Kua wehe i te marumaru o te pūkena e kia nei ko NZYST. Nā te kāwanatanga anō i tohu kia whakakore i te pūkenga, a kua whai te kuratini o Waikato i tōna motuhaketanga i naenei. Nā te kāwanatanga anō tērā whakatau kia whakakore hia te pūkena, ara e kia nei ko NZYST. Ka mutu ko āna tohu ki nā rohe me kira ki nā takiwa. Kia whai mana motuhake nā kuratini o aua takiwa hurinua i te motu. Kia hau, he kaupapa pai. He wāroa te kuratini o Waikato e noho ana ki roto i tēnei takiwa, kirikiri roa, me ngā taone atu i tēnei taone, o torohanga te kuitia hauraki hoki. He tauira, he kaoko o mua hoki a Malaina Huaki o te kuratini o Waikato. Hei tāna he kaupapa pai tēnei whakatau mo te anamata o te kuratini nei. Nō reira koutou ngā tauira, nau mai, hara mai ki te kuratini o Waikato, nau mai, hara mai ki mua i tō koutou whare, te kākono a te kāhu, tuarua. Me āta whakātua ki te kāwanatanga o āheina, ki te kuhuri i te mauri o nei mahi. Nō reira i tērā tau i ea, e rā mana o mātou, ka mutu ko te whakatau metu motuhake te kuratini o Waikato i tēnei tau. Mena ka kite, ka kimi te kuratini o Waikato ki e rā momo, ka waihanga pea he marau, he kaupapa mō tora, mō ngā takiwa katoa ki rotora. I te maunga whakatau te tangata, te mauri o te motu e. Ka mutu kua tutuki te manoko nui kia tū motuhake te kuratini o Waikato. Maisi kuki, mā aukaha.